Un sicario, nada más que eso. Unos se ganan la vida enganchando trenes, otros vendiendo tabaco y yo matando. Lo único que nos diferencia es que ellos sueñan, yo solo duermo. Llevo años en esta profesión y comienzan las dudas. Pese a haberle quitado la vida a tanta gente, mis acciones no tienen consecuencia. Tan solo existo y la verdad no me convence. Debería de ser alguien especial, pero soy uno más. Todo lo que he hecho no importa, porque no le importo a nadie. Pensamientos que retumban en mi cabeza y me carcomen por dentro. Lo hacía por dinero. Nunca tuve nada contra ellos. ¿Por qué siguen en mi cabeza? Tendré que repetir este purgatorio una y otra vez. Lo que más me aterra no es saber que no soy mejor que nadie, sino que tampoco soy peor. Tan solo un sicario. Sí, hola, hija. Hola, papá. Hace bastante que no nos vemos. He pensado que quizás este finde querías venir a cenar. Sí. Perfecto, por mí perfecto. ¿Este sábado te viene bien? Sí, a mí me viene perfectamente. Perfecto, pues nos vemos este sábado. Ok, pues genial. Me alegro mucho, hija. Te quiero. Un beso. Nos vemos, chao, chao. Chao. Quizás no quiera ser simplemente un sicario. Ser padre. La pequeña Elsa aún se cree que estoy en esa empresa de exportación. Y espero que siga siendo así. Al final parece que hasta las peores personas pueden tener suerte.